Göksel Bey Danimarka'dan geliyor. Kendisine 5 yıl önce horlama protezi yaptım. Bugün yeniden ikincisini yaptırmaya geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatına neler değişti? Protezi kullanmadan önce sürekli bende yorgunluk vardı. Bayağı bir rahatsızlık vardı bende. Sürekli yorgundum. Horlamanız nasıldı? Horlama vardı. Aşırı derecede bir horlama vardı. Protezi kullandıktan sonra tabii bu horlama geçti. Hı hı. Yorgunluğum da haliyle geçti. Kendinizi nasıl Şu- hissediyorsunuz mesela Şu gün anda olarak? çok iyiyim. Çok da düzenli gidiyor şu anda. Herhangi bir sıkıntım da yok. Peki sizce horlama protezini kullanmak zor mu kolay mı? Bence çok kolay. Herkese de tavsiye ediyorum. Benim gibi bir horlama sıkıntısı çeken herkese de tavsiye ediyorum. Hı, tamam. Çok kolay. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Artık bir 5 sene sonra bakalım görüşürüz belki bir tane daha ederim. yenisi için. Sağ olun.